Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los mus qhia peb los mus khaws peb cov duab li cas no na yom, kom peb cov duab nws tsis txhob pawv na. Peb yuav muab peb cov duab no coj mus tso tom peb tus Gmail li cas no na yom. Yog tias peb nco peb tus Gmail thiab peb tus laj phaj Gmail yom, ces yog tias lwm hnub yam piv xam li tias koj xov tooj no koj muab cov duab no nyaib coj mus tso tom Gmail tas lawm na yom, ces lwm hnub yog tias koj xov tooj no poob los yog pawv tias nws pias lawm thiab no na yom, ces koj yuav tau lub xov tooj tshiab ces koj muab tus Gmail ntawd coj mus tso rau lub xov tooj tshiab ces koj cov duab nws yuav tawm nyob rau tod no na yom. Yog li ntawd los kuv yuav los qhia peb tias peb yuav mus tso li cas no na. Ua ntej tshaj plaws yom, nej yuav tsum los mus rub ib lub app yom, hauv lub Google no, lub Play Store no na. Yog li ntawd peb los mus rau no kuv qhia peb ntaus yom, nej ntaus qhov no hais tias Driver no na yom. Nws yog tus no na, nej sau kom tau lub npe no xwb yom, ces nej tau mus rau hauv, ces nws yog lub thib ib no na, Google Driver no na yom, ces nej ntaus lub no ces nej tau mus rau hauv. Ces lub no uas kuv twb uas tiv taab tau tas lawm yom, tab sis mas lawv kom kuv update no ces kuv yuav mus update na. Kuv yuav update yom, kuv yuav update me ntsis. Thaum tias lawv tawm qhov no tias pawj no na yom, lawv tawm qhov no pawj xiav xiav ntawd ces peb nkag mus rau hauv xwb na yom. Nws yuav tawm los mus nyob rau tom no yom. Lub no mas hauv kuv lub xov tooj nws muaj tiv tuas hauv na, ces lub no ces lawv tsuas kom kuv update xwb no na. Ces thaum ntawd tau lawm no ces peb los mus tom no, ces nws yuav tawm los mus nyob rau qhov no no yom. Tab sis lub no mas lawv yeej ua tiv tuas nyob rau kuv xov tooj lawm. Yog li ntawd peb nkag mus rau hauv na. Thaum tias peb nkag los mus rau hauv no no na yom, ces ua ntej tshaj plaws nws muaj qhov no na, nej saib qhov no, thiab ib qho profile tom no yom, ib qho no, ib qho tom no. Ces ua ntej tshaj plaws nej nyob rau tom no ntej tso nab tham ib no no ces nej mus rau qhov no yom. Yog tias nej tus Gmail ntawd nws tsis tau nyob hauv no no ces nej yuav mus hloov rau qhov no na. Ces thaum nej mus taus rau qhov no tag ces cov no yog cov Gmail uas kuv muaj yom, ces kuv los mus xaiv tus no na, rau saib zoo li cas yom. Nej taus li no xwb na yom. Nej taus no xwb, ces yog tias tus no nws tsis tau muaj duab dab tsi no ces nej tseem txav mus nyob rau qhov twg los yeej tsis muaj na, ntawm qhov profile tom no los yeej tsis muaj ib qho dab tsi li yom. Tab sis mas yog tias kuv mus hloov tus muaj duab na, kuv mus hloov tus es kuv rau duab rau no yom, ces yog tus no na. Ces nws yuav pom kuv cov duab tawm los no na yom. Ces nej saib qhov no kuv twb sau tias ib lub profile duab, ib lub profile nam no na yom. Ces thaum tias nej yuav mus sau cov profile no no ces nej los mus taus lub mais npuj no na, kuv piv txwv sau ib lub rau nej saib. Thaum nej taus los txog qhov no ces lawv yuav sau qhov no tias folder no na yom, ces nej taus rau qhov no na. Thaum nej taus tau qhov no ces muab qhov no lwm pov tseg yom, ces kuv sau tias, kuv sau li no xwb na yom. Ces nej mus rau qhov xaab no. Thaum tiav no ces nws twb muaj ib lub nyob no ne. Ces thaum nws tiav li no lawm no ces nej cia li taus kiag mus rau lub folder no yom. Ces nws yog tsis tau muaj dab tsi os, ces nej rov qab los mus taus tus mais npuaj no na yom, nej xav nyaib uas duab los mus rau hauv no na yom. Ces kuv sim ib daim rau peb saib na. Thaum nej taus no rau hauv ces nws yuav tawm qhov upload no na yom, ces nej taus mus qhov upload no na. Taus rau qhov no, ces thaum nws los mus txog qhov no no ces kuv yuav sim ib daim rau peb saib yom. Kuv sim daim twg ne, daim me nyuam ab mos no na. Nej taus kiag daim me nyuam ab mos no xwb na, ces nws twb los kiag tom no na. Nws twb upload los ne yom, nej muab nej cov duab no cia lawm no, tom no lawm no ces nws yuav tsis pawv li lawm no na yom. Thaum tias kuv qhia qho rau peb thiab yom, peb muab xa coj rau tom no ces peb muab tom peb tom no lwv los nws yeej pawv, nws yeej tsis pawv na, nws pawv tom no tab sis mas nyob rau tom Gmail nws tsis pawv no na yom. Yog li ntawd los peb saib tias nws yog tus twg no, daim no na yom, nej saib kuv muab nws lwv pov tseg os. Muab lwv pov tseg na. Tom no tsis muaj lawm tab sis mas tom lub no nws yeej tseem nyob os, nws yeej tseem nyob rau qhov no na. Ces thaum nej yuav mus rub no ces nej los mus taus lub peb lub qe qaum saum no na. Yog tias nej yuav daim duab no no yom, nej taus peb lub qe qaum no, ces nws yuav tawm qhov tias download no ne. Nws yuav tawm qhov download no los ces nej tau qhov download no ces nws rub los rau tom nej lub xov tooj dua na. Kuv rov qab rub dua ib lwm peb saib yom. Ok, li no ces tiav lawm xwb na. Peb mus saib nws yuav pom nyob tom no dua lawm na yom. Ne nws tawm los nyob no ne, nws daim no na yom. Ok, li no xwb yom. Ho qhov tias peb muab tom no lwv lawm na yom, peb muab daim duab tom no lwv pov tseg na, es lwm hnub peb yuav rov qab mus nrhiav tau li cas no na yom, peb muab lwv pov tseg na. Thaum peb lwv tau pov tseg li no lawm no ces nws tseem tshuav ib qho peb yuav mus nrhiav thiab na yom. Ces nej yuav mus peb lub cab saum no na, nej mus peb lub cab saum no. Thaum tawm los mus li no lawm no ces nws yuav muaj ib lub hais tias thaam khib nyiab nyob rau qhov no na yom. Ces nej taus rau hauv qhov thaam khib nyiab no na, ces nej daim duab nws tseem nyob qhov no na yom. Nws tseem nyob qhov no ces nej cia li mus taus peb lub cab saum no thiab xwb. Taus peb lub cab saum no ces nej xav yuav qhov download los nej kuj ua yuav mus rub los thiab na yom. Nws twb muaj qhov tias kub khw no ne yom. Ces nej taus qhov no ces nws yuav tawm los mus na, nws yuav tawm los mus nyob rau tom no yom. Nej saib kuv ua kiag rau nej saib na. Ok, li no ces nws tiav na. Ces nej saib hais tias nej rov qab mus rau lub folder no na yom, hais tias nws puas nyob hauv no no na yom. Ok, ne nws rov qab nyob hauv no dua lawm na. Ces lub no nws siv yooj yim li no xwb yom, tsuas yog tias nej khaws nej tus Gmail no na. Xov tooj tawm lawm yom. Tsuas yog tias nej khaws nej tus Gmail no cia zoo zoo xwb ces nej siv tsawg lub xov tooj, nej siv tib tug no xwb ces nej cov duab no nws yuav tsis pawv sim neej li na yom. Ces nws kuj siv tau zoo kawg nkaus thiab lub no yuav ua pab tau peb khaws tau peb cov duab, cov nam tej na yom, nkauj tej mus ntev ntev na. Ces hnub no kuv tsuas los mus qhia txog lub program no rau peb xwb yom. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na, yog tias leej twg ho paub los kuj thov zam txim, leej twg tsis tau paub no ces kuj los nrog kuv siv thiab na. Ces ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua na.